Hello Mising, appíng kumsilo, akolo mane video sopé silo. Dekhai diye. Video sopé tabi luto. Silapathar hoge dukan da. Pordam do, oko boru, oko mangai ka? Silapathar. Dukan gídakbo supak, Silapathar Science College and Payment Bigyan Mahabidyalaya. Odok dukan koro dugarang na. Amdang na, dukan gídakbo baru. Émpé ilung, adharua lung. Supak nolu gani gomna gíto, gínam dai gíngura bo. Kayu guru pada. Émpé ilung. Tukungai malamba. Finally, ngolu gípítakbo dé, émpé gíamo mandok tadung kapé isu gíto gíamo. Kopal beya ngolu. Amé sarimangko bondo tamda. Mane, samé kato. Sarimang bondo tamda ngolu kopal aima. Putan putan sabiyém. Lok lale. Hoi gunuk gana ko tatbe yamul bondo lungom na kudu okara gumai. Okara dara hala. Moza. Ngala bul besarai ka. Olokké gílen gíngkula Silapathar sé resort ako dung, Halali émnam. Odo resort dopé, gal gídung bona, mane konang kírísém kapé, komin kaboma gíkun émnana. Resort sé kangkano dak, nolumsin dekhai biye, nolusin kadul dolang, pínga dung, kokang kheli ko wo hindung, swimming ko wo hindung, boating ko hindung, kangkano dak jega hai, jega hai area hai aipé bottara. Jega dé kangkano. I love Halali. Sé bona. Ayo mukune ngamada. Kato boating ko hindung. Mane jega hade kompai. Boriya da. Kato boating ko sé. Hello, ko swimming ko wa. Gama bonglo. Je tattara bomma. Jega ha kangkana ada background kali ko pa, gasilen kalang tika. Mesti kono ko song abla. Kai gílang ko ba?